Keerella keeshshitini daa''ataanonke Sidaamu Miidiy Networkenni yannate heedhannonke odoo haa'ne shinqoommo. Odoo massaganni ani Addisu Kintamo ledo'ne keeshsheemmo. Odoonke goofimarchi geeshsha harunsitinanninke gede lowo ayirrinyinni koyinsummo'ne. Haaru garinni xintamanno paarlaami gumaamo ikkanno gede kaa'lanno borrote mini hee'ra hasiissanno yini. Odoote tittiro aaninno garinni shiqqanno. Bishooftu assinoonni amaalete hasaawi yannara Songaafichu Taaggese Caffohunna aantitte Songaafitte Baabba Shittaye Minaaletirano ledote amaalete mininna borrote minnari jajjabba gashshaano beeqqitino. Barete hasaawi yannara xa noota borrote mini tantano anawaratenni woyyitanno yite heddanno tantanote xiinxallo ogeeyyetenni shiqqinoha ikkanna xiinxallote shiqishaano insa widoonni gobbate noo hasiishsha kaima assatenninna gobbate dhuka hedote giddo wortino woyyitinno gobbubbate dandoo qoatenni qixxaabbino tantano amaalete mini yannillaanchonna lifixino looso loosanno gede lowo kaa'lo afidhinnote yitino. Shiqqino tantanote xiinxallo amaalete mini loossa ikkadu garinni kikkissinota ikkasenna xa loosu aana afantanno borrote mini tantano aana noo foonqe ajishate kaa'litanno gede shiqqino xiinxallo aana hedonsa uytino jajjabba massagaano xawisse xiinxallote aana xaano lede la'a hasiissanno yitinno hajo aana ledote amaalereno kayissino. Faana Biroodikaasting Korporeete odeessitinno garinni. Tayxe dirinni qoqqowu giddo doogote biilloonyi ragaanni loonsoonni loosi dagate qarra tirinnohanna hagiirsiisannoha ikkasi Sidaamu qoqqowi pirezidaante kalaa Desti Ledamo xawisi. Pirezidaantichu tenne xawisinnohu 2013 maarote dirinni loosantinno loossa keenote battala qoqqowu massagaano, woraddatenna quchummate gashshootinni daggino hajo la'annonsa bissa ledo hasaawa assitu yannaraati. Tseddaqe Tseggayehu hasaawu amanyoote harunse qixxeessinno odoo aaninno garinni shiqishanno. Qoqqowu massagaano woraddatenna quchummate hajo la'annonsa bissa ledo 2013 maarote dirinni loosantino addi addi pirojekitubba looso noo deerranna wolootano safote latishshi looso keeno assitino. Duucha woyte dagoomu kayisanno safote latishshi xa'mo mereero xalalu anganni way, caabbichunna doogote loosi kullannireeti. Sidaamu qoqqowi mangisteno dagate mereero seeda yannara higgukki keeshshitino danchu gashshooti mitiimma ikkitino doogote looso qoqqowu doogote biilloonyi ragaanni loosa hanafino. Xaa yannara hananfoonni doogote latishshi loosi gumaamonna hagiirsiisannoha ikkinota Sidaamu qoqqowi pirezideente kalaa Desti Ledamohu xawisino. Jawa woxeno, jawa loosono, ise umose bahireseno fattaanye ikkitino pirojekitubba gamba assite amaddinoti biilloonyu. Biilloonyu widoonni shoollayina sette doogo yine hananfoommoti ilaala calla dolate abzanyu. Hakkuyi gedensono mite mite angibgaabinnetunninna mitowa taaga mixote mitiimmano noo daafira hakkuriuuno tirate uyinoommo ammaraare garinni hakkiino sa'e hadhinota kiiro. Konne ikkeenna ti'i gatamarrayite, ti'i haaro assine diinge loonsayi gediitenna carete uddisiinsayite wo'mu wo'ma. Togooti xa'mitino woxino jawaho, hasidhino maashineno jawate, doogo umiseno fincante baalankawa noo daafira lowo geya fettaanyete. Ikkirono tenne baala loonseemmo yineeti diro hananfoommohu. Kaimaho doogote biilloonyi assino dodansho leellishino gumi uyino tasfi lowo geya jawaho. Tenne wonanku yeemmo doogga dodame duugatenni xaragaho yineemmo hakkoye duugate duungayi maashinubba assite asse kirunnino wozetete abbe loosu giddora eessatenni Sidaami alba fa'nanno gede assino yaa dandiinanni. Mannuno jawa tasfa assinohu hakkuriuu lai gedensoonniiti. Konne ikkino daafira kaimaho noo gumi ajo batiro Sidaami giddono kalaqino simmeete roore doogga demmo wona yeemmo gede ilaala dolle seeda doogga qarrissinota tirroyiha ikkate ledono amadisiise Gooffiha ikkeemmero qaccete qaccete geata manninke halchawo gedii hagiirre kalaqa dandiitawo. Ikkollana loonsanni loossara xaaddanno mitiimmanni mereeroho loosu taxxi yaa dagate mereero huluullo kalaqannoha ikkasinni jawaante hananfoonnire guda hasiissannota Pirezidaantichu Kalaa Desti lede guwuursino. Kunni garinni feamamalla guuttu ikkina, fiimantu feamantu gedensoonni adhinanni qaafo iima koye nadaaje guddino makiinna gede heqqi heqqi yaate leeltinoti. Konne assinohu mitto widoonni aantete hasidhanno giwa''ate maashinere wona duugate mitte lowo gobba dodde hadhannonte gede gedensoonni gireederete soofa hogowawo makiina afi'ne hakkuyinni hogombe care dirrisa, dirrinsoyita diiga, diingoyita lilla. Barkaatta maashineno hasidhino, duuchawa heedhanno gede. Maashinnano e'inoti tenne fiine gireedere fiitu gedensoonni, doozere fiitu gedensoonni isenni fiine ka'neeti kinna tungayihuno. Hattee harinsho giddono duucha milillisara hasi'nayiti gireedere wona doozere balaxxe fiitawo, hoodete gireedere e'awo, xaano kinna tungayi, hattee diigateno gireedere e'awo. Togoo bahirenni lame sase higge mitte doogora wirritaana doogote pirojekte likke lameenge saseenge batinsiro batinye gireedere hasiissawo akateeti leelleehu. Hakko heereenna kumenna lemina sette ikkitawo geeshshita gatamarshu doogona amande hee'noommo. Tenneno sooffe gatamarte biifissawoti gireederete. Konne baala xaphi assinayi wote gireederete ixirete xaaddiyo, lilliitawo ruulote ixirete xaaddiyo, tungayi kincho umosi amarrata hasiissawo. Tenne amarrattawo iskaaveetere wozetenay maashinnano xaaddiyo. Hakkoye hogombe massine base battalate iillishate hogowi makiinnano qarrissiyo. Duucha gibaate loosu iima hossaata ikkitiyo daafira tenne hala'lado doogga batinye gibaate gamba asse massaggaati demmo mitte biilloonyu biiro calla woyim biilloonye calla ikkase umise duucha hajo duqqite qaaffe harate lowo mitiimma kalaqiyoha ikkiyo daafira xa mannu giddo foole abba jammartiyo. Xa qirreetu buicho ikkite daggaa nooti soodo jammarre macciishshineemmo gediiti xaaddaa noonkehu roore hakkiinniiti. Xa tenne widoonni kuyi ka'ano assa hasiissawoti dodamme jammarroommore gudate. Qoqqowu giddo loonsanni loossa qorqortanno addi addi uurrinsha qeechansa garunni fula hasiissannota Sidaamu qoqqowi Jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Abrahaam Maarshallo xawisi. Xaano Tseddeke Tseggayehura tittirote odoo heedhannosi. Dagoomu owaantera loonsanni addi addi loosi haranno harinshora xaaddanno guffanna injo harunsate qeechi aamaminonsa uurrinshubba qorqoratenni qeechansa garunni fula hasiissannota Sidaamu qoqqowi Jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Abiraami Maarshallohu 2016 maarote dirinni loosantino loossa keeno assini yannara xawisino. Instituushinubba tayixe ha'noommo harinsho pilaan komishiine abbituta wole tequamaateno te doogo instituushinubba duucha no. Instituushinubba ganabba'no yineemmo wote instituushinubba loossaare calla ikkitukkinni loossaare qorqortara worroye instituushinubba duuchate nooti. Lawishshaho mitte odiite, xa'misate geeshsha, amaalete mini, uurrinshate komite, Sinimgaar nexere mussinnu, hunaaha wonanku yinanni hafanfarre abbaa qonoddande wona qorichate widoonni harunsatenna aggalaxate widoo loonsanni loosi xa tini pilaan komishiine hanaffu hanafo wolootuno konne doogoyi ha'ra hasiissaasetaati kayisateeti. Loosateno institushine ganabba'anto, harunsateno institushine ganabba'anto, aggalaxateno institushine ganabba'ama hasiissaasetaati yitinoeti. Hakkii ka'ne qorichishateno institushine ganabba'ama hasiissaase. Baalanti institushine tini hasiissaata wone uurrinsoyehu koye baala loossaraati worroyesihu. Mitte institushineno foolishidhara noote dino. Sidaamira woyyeewori kalaqamaha ikkiro baalanti maashinna function assa hasiissaase. Mitte institushine calla hadhe loossare ikkinokki daafira loonsoommo yine shelfete worrirono looso dikkino yeeti laeemmo ani. Loonsoommo yine shelfete abbine worrirono looso dikkino. Loonsoyiha loosano hosiisa hasiissaase, xa'misiisaariro xa'misiisaa marra jeerisihu xa'misiisa hasiissaase. Hatte doogoyino laate geya iilla hasiissawo. Baaxxeqaalay harunsine abbinoyirinna mittu diri giddo xeeori lowori no. Doogote loosi fulino manni gede tayixe loonsoyi looso la'nummoro xeeosire Sidaamira hasiisaasire ikkeenna gamaggamma keenna hee'noommo. Maashinerete bejete gaammeenna sajjoo miliyoone geya gaamme maashine marre dikkote hoongoonni. Noo maashine kawinni ka'a ka'inni kawa wirri vetti assinanni loosiinsayite. Hasiisaa daafira Sidaamira hasiisaanna kawii sa'e institushine ganabba'ne woyyoo looso loosamara hasattote ikkina qarra kiirroommero me''e qarra sa'ni yine honsoommero mittoreno nikki fulara dandiinanni. Mittoreno nikki. Galantayi calla honse Biraanu daafurootto, Maatewoosi daafurootto, ewela daafurootto, ewela daafurootto yinanni. Hatte dikkitino. Konni alee loonse Sidaamira woyyoore abba hasiissawo. Konni alee loonse Sidaamira woyyoore abba hasiissawo. Diilallote gade soorro iillishshinno hekkonni badheessu gidi ba''atenni harunse tayxe goyire baxxinno illachinni loosate qixxaabbinota Alatta Wondi woradi teessaano ikkitinno loosidhe galtinnori xawissu. Derejje Deeyyamohu loosidhe galtinnore hasaawise qixxeessinno odoo aaninno garinni shiqishanno. Gobbanke gibrinnunni industirete widira assitannore ikkora gibrinna haaroonsa jawa irko assitanno. Tenne hexxo wonshateno laalchimma lossitanno tekinolooje horoonsi'ra doorshu nookki hajooti. 2014 laalchu diro tayxe goyire loosi'rate ikkado qixxaawo assitinota Alatta Wondi woradi loosidhe galtinori coyidhino. 2014 xa tayxe qixxaawo bashshowiinni baxxitinota ikkitanno ragaati wodhinoommohu. Mikinaatuno mayira? Kaima ikke leellinohu nurote wuddinnate iibbadonna lowo geya kaajjado ikkitinota la'nummo gedensaa mittu manchi minisi manna woy maatesi horoonsi'ranno garanna woy hurbaate dandiitanno gara sasenka hurbaate dandiitanno hayyo kalaqi'rannohu wolericho asse ikkikki loose calla. Dinnichu ninke akkawaawera raa yaanno. Dinnicha, boloqe, babbaxxitinoricho asse kae mirtaamma ikkammora lowo halcho nooe, lowo qixxaawo nooena hakkii sainohano uulla alasallasate kompooste xaqqa'me kae gibrinnu uyinoe hayyonni kompooste umose alasallasanni hakkuyi garinni lowo halcho ane laeno mannu wolewa hige kae hakkuyi garinni assi'rara qixxaawo lowoti nooe. Qixxaambe loonse gide lasilaassi assine sayikkita hatto assine ka'neentini mitirete giwirinnu uyinonke pirogiraamenni masimare winxeemmo. Alatta Wondi Woradi Irshunna Kalaqamu Jiro Latishshi Borro Mini Sooreessi Kalaa Beqqele Uggihu isi widoonni, sai diri goyire yannara babbaxxitino mitiimmubba xaaddinonsata kayse, tayxe goyire loonsanni yannara xaaddanno mitiimmubba tirate balaxote qixxaawo assitinota coyi'rino. Sa'u dirira jawa ikkite xaaddinonketi filamino wixa afi'rate ledo noorichi baxxinohunni baaqeelu wixi sircho hayxuyiha na hasi'neemmo geeshshiha qamadeha afi'rate ledo noorichi jawa mitiimma xaaddinonke. Tenne sharramme gobbate deerri noohunni abbine iillinshammora wo'naalloommo. Hakkii saeno yaw anga noo wixi siituunni goyirete looso horoonsi'ra dandiinanni kaima assate qara assine horoonsi'ra hoongiro mitiimmate kaimi horoonsi'ra dandiinanni gari horoonsi'ne latinseeti sa'noommohuna bushshu harishsha ledo noorichi hakkeya baxxitino mitiimma xaadde xiibbinonketi nookkitaati keennoommohu. Tayxe diro loonseemmo mixora kaima ikkannohu diilallote gade soorro badheessu loosira xaaddinonketi mitto kaimaati ikkitaahu. Alatta Wondi Woradi Qaru Gashshaanchi Kalaa Mangashi Fiixamo tayxe goyirera baxxino illacha tugge loossannota kayse, wixunna harishshate anje xaaddannokki gede balaxote qixxaawo assitinota xawise, woradaho saadate sircho woyyeessateno loossanni noota kaysino. Wixa Debuubi Mirxi Zerete Dirijjitennino ikkito kawiichinni ha'ne Butajuru geeshsha wixa dooramino wixa afi'ra hasiissannonke geya afi'ne abbi'noommo. Wole kayi bunu latishshi antsaarinni jawa illacha tungeeti loonseemmohu. Xa loonsayihu tai dirinni bunu kaashsho kayinsoommo sa'u yanna giddo. Kuni buni xa inkibikaabe hasiisanno, shuquna hasiisanno. Shuqunohu wolu kayinni diilallote soorro kaiminni woy moole baino buni no, chigginye no, hatteeno qolle massa hasiissanno, takka hasiisanno xa konni maajunni. Koyira taa gattinonke chigginye noota tenne takka''atenni arso-adderenke mooleyonse dargira ninkeno natsa uyine ka'ne takka hidhanno gede assitanno gede assate looso loonse qixxaawo assinanni hee'noommohu. Tonaasasu kumi ale saada ikkitaati goombilu saada no. Tenne sircho woyyeessa hasiissanno. Koyira senta saadate sircho woyyeessinanni hayyonni illacha tungeeti looso loonsanni hee'noommohu. Saadate sircho woyyeessinanni woyte saadate hayisso woyyaabbino hayisso kalaqate tennera hayissote latishshi aana tenne babbaxxino rosu minnira, FTCra, loosidhino galtino arso-adderera hayisso kaysate looso loonsoommohu. Tenne shuqunnatenni jawa illacha tunge loonsanni fayyimmasi agarate hantsari kittiwaatu aanano jawa illacha tungeeti loonseemmohu. Alatta Wondi Woradi Irshunna Kalaqamu Jiro Latishshi Borro Mini 2013 laalchu diri goyre loosu jeefishsha keene 2014 laalchu diri goyre aana hajo la'annonsa bissa afantinowa millimillote battalarissino. Sa'u 12 agannara gibrinnu laalchonna laalchimma buuxisiisate fakkanare loonsoonniha ikkirono goyirete loosinni loosidhe galtinore horaameeyye assate kaajjine loosa hasiissannota Lokka Abbaayyu Woradi Irshunna Kalaqamu Jiro Latishshi Borro Mini egensiisi. Borrote mini tenne egensiisinnohu Woradu Irshunna Kalaqamu Jiro Latishshi Borro Mini 2013 maarote diri loosu gumulshi keenonna 2014 maarote diri mixo illachishshino bare qixxeesse hajo la'annonsari ledo hasaawa assi yannaraati. Odoote tittiro aanino garinni shiqqino. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Zegeyye Kuyyisihu gambooshshu beeqqaanora xawisinno. Konni dirinni loosidhe galtinnorira laalchonna laalchimma woyyeessate haaro tekinoloje horonsidhe baxxino garinni qixxaawo assite loossanni sa'inota xawise, Badheessu agani kawa xeenu hoongi korkaatinni loosidhe galtinnori wo'munni wo'ma horaameeyye ikkitinnokkita huwachishino. Ledoteno badalatenna laweemme laalchi gobbaanni saadatenna qulxu'mete jiro borro mini widoonni loonsoonni loosinni loosidhe galtinnori horaameeyye ikkite sa'inotano kulino. Irshunna kalaqamu jiro latishshi borro mini sooreessi kalaa Pheexiroos Qephaarohu borrote minita loosu gumulshi ripoorte shiqishi yannara baxxino garinni loosu ogeeyyera xuka kaajjishanno qajeelsha uyte loosu giddora e'e loossanni keeshshitinnota xawise, loosidhe galtinnori xeenu hoonginni ka'noonni badalate laalchinni horaameeyye ikkitinnokkita buuxisino. Aanteteno goyirete loosira baino laalcho riqiwate baxxinno garinni qixxaawo assinoonnita borrote mini sooreessi xawisino. Jeefoteno gambooshshu gedensaanni hedonsa yitinnori mitu mitu hasaawu beeqqaano xawissinohu, konni dirinni loosidhinno badalate laalchi xeenu anjenni ba''ate korkaatinni horaameeyye ikkitukki gattinnota xawisse, badheessu loosinni hooggino guma goyirete loosinni riqiwate kaajjite loossannota coyidhino. Odoo Lokka Abbaayyu Woradi Dagate Xaadooshshi Borro Minite. Ayirradu daa''ataanonke Sidaamu Miidiy Networkenni harunsitinanni heedhinoonni odoo suffanni afantanno. Aanteteno baara widi odoo widira hinge sa'neemmo. Boyingi kaampaane gawajjo xaaddinonsarira baatate qaale e'ino 900 miiliyeene dolaare kaasa baata hanaffino. Boyingi kaampaane laalcho ikkitinno lame horophilubba Awuroppu diri kiiro garinni 2018te Indoneezhiyahonna 2015te qole Itophiyaho dano iillitinnonsa gawajjantino maatera baatate qaale e'ino 900 miiliyeene dolaare kaasa aa hanaffinota kulloonni. Lamunku horophilli buuwate aana hee'reenna hedeweelcho xaaddino danonni 342 mannootira dano xaaddinoti qaangannite. Awuroppu diri kiiro garinni 2015te kaimase Addis Ababa assi'ratenni fooliishshose kayinni Keeniya Sibeeri assi're fulinno horophilira iillino danonni 145 mannooti lubbo sa'innotanna konni giddonnino 32 Keeniyu qansoota ikkansa buuxate dandiinoonni. Keeniyaho gawajjo iillitinnonsa qansooti maate kaampaanete aana hanaffino kisse agurate fajjamaano ikkansanni kaasu baatooshshi sa'u Hamusenna Arbete barrinni hanafe mittu mittunku akkaawunte giddora ea hanafinnotano kulloonni. Tenne faajje assinohu honsaawo aleenni ikkitanno hedeweelcho xaaddino dano gawajjamaano ikkito amade yoote mine hettisamanni keeshshinohu Ribeeki higgete chaartide sooreessi Maanueel Vooni ikkinnota Itophiyu odoote owaante odeessitinno. Ayirradu daa''ataanonke Sidaamu Miidiy Networkenni harunsinanni keeshshitino duubba konne jeeffanno. Odoo massaganni ledo'ne keeshshummohu ani Addisu Kintamo gattinno Sidaamu Miidiy Networke qixxaawubba ledo dancha keeshsho halchummo'ne ane widiidita kawaanni keerunni.